Mwasira bwanji amala anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Lero ndine munthu okhudzika kwambiri komanso wachisoni poona mchitidwe omwe uja omafuna kumapha anthu osalakwa, anthu akhungula chialubino, pofuna kuyipisa mbiri za chipani china ukuyambiranso. Mavidiyo yanga ambuyomu ngati mumapanga follow bwinobwino ndinanena kuti chipani cha MCP chinkagwirisa ntchito anthu ndikumapha achialubino, cholinga chomanena kuti akamayenda m'misonkhano mwawo azinena kuti chipani cha DPP, boma la DPP likupha achialubino. Akuluakulu, moyo wa munthu, moyo wa anthu achialubino ndi moyo ofanana ndi munthu wina aliyense. Andi pakhala pakupangidwa kafukufuku osiyanasiyana, kulibe nsika womwe munthu munganene kuti mwapita ndi munthu wachialubino mutamupha kuti mukapezako ndalama, kulibe. Koma izi zikumachitika chifukwa cha anthu ena andale amene amatha kuona ngati kuti mapropaganda awo azipha anthu achialubino, cholinga chofuna kunyazisa, kuyipisa mbiri ya chipani chomwe chili mboma pa nthawi imeneyo. Ndikulakwisa kwakukulu. Enafe timakhala ngati kuti mukamanena kuti aifazi lubwe timangolankhulapo timangotani. Mwina kumanena kuti akuluakulu pali zinthu zina zake mutha kumaona anthu ena olankhula pano ngati ndi zisilu, kumaona ngati kuti sakuziwa china chilichonse, koma ali ndi kamulozo kena kake kuti atha kulondolerani choonadi. Koma mukafika point imeneyo mumafuna kuti muzirani kuti muziopseza waziwa bwanji kugwirisira ntchito apolisi, zomwe zimaoneka ngati muna kuti akuluakulu akumipandoko. Zimene zizi mumakhala mukuziziwa bwinobwino, nchifukwa mumafuna kuti munthu amene wina angakhale ndi kamulozo kena kake kokuti atha kuboleza chilungamo, molomoli mumuyitane akuthandizeni, mumabwera ndi kumuopseza ndi apolisi, waziwa bwanji tikumangani. Koma ndifuna ndikusimikizireni izizi zikuchitika, zinachitika chifukwa cha kanchidwe ka anthu enachi andale. Andi anthuwo ndiotani kuti ndiwoziwika. Ankapanga mulamuliro wachani kuti wa DPP pofuna kukhobola DPP kuti ichoke mboma. Leronso ayamba mapulani ayo okhaokhawo. Koma to be honest, pa umunthu sitikuchita bwino ngati dziko. Moyo wa anthu siwachitira business. Kupita munthu waje akhungula chialubino kukayima panzere paja akavota ndithu ngati m'Malawi ndi mavoti anu, ndi mavoti a dziko lino la Malawi. Ndi amene ajaso ali nako kothekera, ali ndi nzeru, akumapita m'masukulu, ena akutenga umene ma degree, ali nayo nzeru yokuti atha kusintha china chake m'dziko munomo. Ndife anthu amozi. Kucheka lero khungula ineli lituluka magazi, kucheka khungula munthu wachialubino litulukanso magazi ofana naso ndi andani kuti ndi aine. Ndife anthu amozi. Koma lero chipani chokhachokhacho cha MCP chatuluka mboma chifukwa cha zifukwa zomwe atulukira mboma ndi mmene amakhalira ndi anthu, ndi mmene amapangira treat anthu, kuwatenga ngati anthu ndi osafunika, kuwatenga ngati kuti ndi zinyama, anthu kumadya chiteze, kumagona m'ma filling station, nkumapangira nkhanza zacho samboma. Lero akubwerezanso njira zomwe zija.
zomafunano kumapha achi alubino, zomapereka chiopsezo kwa anthu achi alubino. Cholinga zinena kuti timakuwuzani kuti boma ilili limapha anthu achi alubino. Sizoona. Tiyeni tipangeni njira zina zomwe tingapangise kuti tibwerere mboma. Ndikupempha Professor Arthur Peter Mutharika, khalani serious. Na ulendo uno khalani serious, chilungamo chioneke, pakhale kafukufuku okwanira. Ena amene mumateka ngati achamba kumalankhula mwa timalankhula mwa zibwibwi ife, kapena mokhala ngati sitikuzopokena kalikose, kapena amene timati kuti tikafuna kuti tibaye penipenipo ife mkumaopsezedwa. Zatikeni kafukufuku amene. Zatikeni kafukufuku amene tizakuwuzani. Ani anthu azatani kuti azapezeka. Ani ine ndimalankhula mopanda mantha. Mopanda mantha. Chifukwa ngati kuti munthu akubwera ndikundiopseza, ndikumafuna kukhala ngati kuti sindikudziwa kanthu, ndimasankha ati kukhala osadziwa kanthu. Nanga sindikuopsezedwa mpaka nandiluze nazo moyo. Zomwe mlitima mwathu timayamba kuganiza kuti oh ndeta I think zomwe zikuchitikazi anthu ndi akuluakulu amakhala akuziwana. Ndiyetu nziko muno kuti anthu achi alubino ajambe kuphedwa mukhala mademu anyo. Apo ndere samatani kuti samana mizani. Mukhala mademu anyo, anthu sangasekerere. Inuyo tikuziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika pa nthawi inoyo ali serious. Akulamula mwa serious. Ani nkhani izizi akhala nazo serious. Ani choona ngati kanthu amayelesera kuzemba muno ndi muno. Nkhani zomaphajo ya alubino kuti asamadziwike. Kapena ena nkupana kuti amene akuziwapo information ndikumaopsezedwa. Ndikuziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayesesa kuti zimene zisatani kuti zisachitike. Ndizindomvesa chisoni kwambiri. It's too early pano patikayambire mapropaganda omanena kuti tizikasowesa mtendere anthu achi alubino, kapena zikakhala tikukhesa mwazi wa anthu achi alubino chifukwa chofuna kunena kuti 2030 mukatengeso boma. Sizoona. Sizoona. Tiye tikhale ndi umunthu. Ndife Amalawi. Kumuona munthu achi alubino ndi Malawi. Munthu aulula mali wina uliwonse ndi Malawi ndithu sanachiteso kusankha. Pa Mulungu amawerengera kuti ti ndi munthu. Paziko panonso timawerengera tokha ti ndi munthu. Ndiye osamapanga zinthu zomasewelesa miyoyo ya anthu ena. Pazifuna kungokwanirisa zokhumba zathu. Sitiimva, sitani ena vedetilolera kuti mutimange, koma ife choona chake chenicheni tizanena kuti ndi awa akupanga zimenezi. Khati zakafera kundende, khati zakatani, pa chilungamo chathucho, koma ife tizanena. Tizaona tizanena, ndipo tizakupasaniso ndi maumboni. Ndiye tizasankhe inuyo amene mmana ndi anthu andrama kwambiri inu kumaphimba chilungamo chimene chocho, koma sitingasekerere zinthu zopusa.